Watukufu wa Komori, ngamina furaha haukaya izo rakahandza Mnyezi Mungu haridjibu, idede za mwando. Izo rakaomba Mnyezi Mungu harinika kabuli. Haukaya rombo dua upande wahe match ya djana, e majoueurs wa Cameroun wasiheplo ye mindru. Mnyezi Mungu harivaza nguo, hawonese talent yahe équipe ya Cœlacanthes. Bravo à vous, les Verts. Bravo à vous, nos compatriotes. Bravo, les Cœlacanthes. Haukaya harumwa eza djiri zontsi pia, harumwa eza djiri zontsi pia, mwandzihe histoire harumwa ye dunia mafihi. Mwandzihe histoire harumwa ye monde entier. Sha ngamina sujet mbili. Ndo upande wahe Cœlacanthes, no upande wahe malezi yaho wana walo harumwa entsi inu. La plupart ndo wanawashe. Na upande wa mna mwana hatru ikao, oui, salam mama Nawal. Ya mna mwana hatru ikao, jusqu'à maintenant, ngarendo rafanye mwezi na ntsihu, ye mwana uwo kadjaoneha, katsuoneha, yesi hwamba, yesi ufanya, ye dua hindri. Haukaya mdzadze mwenye uzaya mwana, yatabiha mezi shenda, djumwa tambu, djumwa sukusu, djumwa uka ye roho kayika makini, haukaya ye ndzia ya uziro, ye ndzia ya uziro, ila ndzia ya hufa na ukana muo. Yapvo ngadjoka ye douleur ya mdzadze mwenye uzaya mwana, iyo ikantsi pvale. Ne mdzadze utsona imani, uwo kadja ressentir she ikuza. Raha nidja katsidja upande wahe Cœlacanthes. Parce que ngasi harumwa furaha ho djimlifu waho wa Komori. Ngasina furaha ho djimlifu hosoni mwe dunia. Ngasina furaha raili ye dunia yontsi pia ngarivumbua ondro. Ngasi harumwa furaha raili ye dunia mafihi, rema Européens, rema Anglais, rema Marekani. Dans tout le monde entier, ye équipe ya Komori yandzihe sharafa shahe histoire yaho mpira, yandzihe sharafa shahe histoire, ivaloriser ye CAN, idémoraliser ye CAN. Ye Komori ivaloriser ye CAN ho mpira raura, ridi tsena idévaloriser CAN ha honte ya Cameroun, ha honte ya uka ye Afrique, de toute l'Afrique, ils parlent de nous. Ils sont en train de parler de nous, de notre fierté. Waono ye Afrika, waono ye talent yaho mpira, ne différence yahatru na Cameroun, raili wo grand nation. Yapvo narele ukaya ze dua raomba Mnyezi Mungu hazikubali. Na mi raha nidja katsidja harumwa sujet yahe mna mwana, ni sujet yahe malezi, ndo onesa ya ukaya ye misili raipveshiya Cameroun. On présente nos condoléances parce que un humain ne peut pas être d'accord et aimer s'il y a des accidents. On n'est pas d'accord de ces accidents qui sont passés hier au Cameroun. Mais les douas et les prières qu'on a fait, on a fait pour les joueurs. Mais on n'a pas fait pour la population Cameroun. Parce que nous, les Comoriens, on compte à Dieu. Nos prières, c'est pour Dieu. On demande à Dieu, à celui qui nous a fait du mal, à celui qui se comporte méchant pour nous, que Dieu le punisse. Ce qui se passe au Cameroun, l'accident, on présente à toute la population comorienne, on présente nos condoléances. Que Dieu les accorde le paradis. Que Dieu les pardonne leurs péchés, Inch'Allah. Ho handza he Rabbal Alamin. Mais nous, ce que nous voulons, c'est les joueurs. Et Samuel Eto'o, que Dieu le punisse. Que Dieu punisse Samuel Eto'o, un manipulateur. On a pensé que tout ce que tu as dit, ou tout ce que tu es en train de faire, ou tout ce que tu as dit dans tes passés, toi et Guardiola, on a pensé que tu es honnête. Alors qu'on trouve que Eto'o, t'es menteur. Tout ce que tu as dit sur Guardiola, c'est des menteurs, c'est des faux. Menteur que tu es, Eto'o. Regarde comme tu as fait hier. Hier, t'as fait quoi ? Comme ça. T'as pas honte de faire comme ça ? T'as pas honte de siffler le moment que le match est fini ? Parce que t'as sifflé, car t'as vu la dernière occasion qu'on va aller marquer, alors que les minutes, l'arrêt des jeux, les 3 minutes, ils ont pas encore fini. Vous avez fait beaucoup de changements en première mi-temps. Arbitre, il a fermé les yeux. Il a mis 3 minutes d'arrêt de jeu. Le moment qu'on a fixé, qu'on vous a dominé, allez marquer pour vous mettre KO au tir au but, l'arbitre, il a sifflé. Et toi, le moment que l'arbitre, il a sifflé, et toi, t'as fait ouf. Honte à vous, les responsables de la CAF. Honte à vous, Samuel Eto'o. On a pensé que t'es un homme de parole. On a pensé que t'es un homme juste. On a pensé que t'es un homme, t'es vraiment un patriote africain. Alors que tu as humilié la nation africaine. Tu as humilié la CAN et tu as humilié la Coupe d'Afrique. C'est ce qu'on appelle coupe fantôme. Vous avez préparé un coupe fantôme. Un coupe fantôme. N'importe quoi. Vous n'êtes pas honte, on vous a montré de quoi. Le petit pays que vous parlez, ils sont capables de jouer. Ils sont capables de verser de tout. Parce qu'on a fait des matchs vraiment miraculeux, que le monde parle de nous. Que de toute l'Afrique, les pages africaines, les journaux africains, ils sont en train de parler de nous. On a joué avec vous sans gardien. Lui là que vous avez vu, 1 mètre 75, Shakir El Hadir, c'est un défenseur. C'est un défenseur. On était 10 avec votre carton rouge bidon. Vous avez vu. Je suis en direct, mtukufu. Je suis en direct. Vous avez vu le carton rouge à 5 minutes. On était tranquille, posé. Et vous, les Camerounais, vous étiez stressés, avec des chagrins de douleur. On vous a fait honte dans le monde entier. Là, je le sais à part. Wakomori watukufu. Ndo mwambiyani, haswa haswa ndanyi wadzadze, nanyi mapara mlo harumwa entsi ya Farantsa. Eya mwando, ndo umwambiyani ya ukaya ngasina mna mwana, Nashirati. Nashirati ikao hazalihaniha harumwa mdji wa Nice. Emna mwana woyi ngarendo rafanye mwezi, pvwatsina ke mwana woyi hadjulihaniha mahala nikao ndo yaliyo. O usiku wa juzi, ngaripvesheleo marahaba o watukufu wa Komori, o wadzadze waresenteo sentiment za nyandzo, za mwana, na hamili ya mezi shenda, mwatabiha djumwa ikoza. Ikao mdjiprésenter le 23 la juzi dimanche, ha hwenda mwaonesa utukivu harumwa edaula Farantsa, ho usoni mwa ye mna mwana hatru ikao hatawa harumwa mdji. Karitsudjuwa mahala nikao ndo yaliyo. Iho Nice, riamini uka Nice ihona contrôle hane zentsi, hane midji piya ya Farantsa. Riamini uka Nice iho hona contrôle shihwi na djana. Riamini uka Nice haina pvahanu pvwaheya caméra cachée. Jusqu'à maintenant, emna mwana woyi katsuoneha. Karitsudjuwa ngena muo, karitsudjuwa haulwawa, karitsudjuwa ezadjiri, sha ndo ukaya emwana katsuoneha. Efamiyi yahe ketsumwona. Ndo uremercier owanadamu ikao partager le direct, haini mdru ulona imani. Haini mdru ulona imani, uressentir, haswa haswa ndanyi wadzadze mnidungao. Hau nyi wanawashe ikao Mnyezi Mngu nyi mwatsuzaya, Mnyezi Mngu ngudjo mbani wana. Mressentir she ikoza sha mdzadze mwenye uzaya. Eyazaya yaressentir, partager le direct. Ngaremercier wanadamu ikao wadjiprésenter juzi, le 23. janvier, ihonisi. Ndo wambie Wakomori ka jusqu'à maintenant, e daula ya Farantsa, ngoma négligé, kwatsu hafiliha, kwatsu tsaha, hauka ngwadjo hamba ngwatsahao. Hauka mwana yalawo hao yamba ngondo likoli. Rangu ze traces, ne ze lera, ne ze minutes, no wakati eka hende likoli, hauka djenda likoli. Ze caméra za Nice kaubidi zimlocaliser. Hauka pvanu udziro waho wazungu wanu, ngwadjo shinda walocaliser wanu materroristes. Ngwadjo shinda walocaliser materroristes ikao, ils ont fait de n'importe quoi. Ngwadjo shinda walocaliser owana hao wazungu hama ndao yeka wakidnapewa. Ngwadjo shinda walocaliser. Sha baada mwana mdru africain, ngwatsu hafiliha. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka mwana Nashrati ngena muo, insha Allah. Mnyezi Mungu nadjaanlie ka mwana Nashrati ngena muo, insha Allah. She message rakandza rambiwa Komori ntsi pia. Ndo hudja le 30 janvier, insha Allah. Narende ha windji. Narende ha windji le 30 janvier. Harumwa ye place ya Masséna hunu Nice. Harumwa ye place ya Masséna hunu Nice. Rende ra manifeste. Raonese utukivu wa mkowa dzima. Hauwaniliye sharafa shahe mwana mdjeni. Haswa haswa nde mwana mkomori udjo enda hata hahibu hau haulawa harumwa entsi inu. Hauka ngamrambo ya ukaya ye mana zinu zontsi pia zofanyishiha. Ye mana zinu zontsi pia ye daula Farantsa négligé, ndapvo kawe tsi mwana mkudu. Sha mwana mkudu mzungu uwo kahadjo parahaniha. Watsina hata muda 14 heures. Epvanu ngwadjo wona mdru ikao udjo dja yauwe wandru, yavulize mzinga, yavulize zo zontsi pia. Ngwadjo shinda wadjuwe mahala yapvira ne mahala yandjia. Sha mdru yarenga mwana, hau mwana mahala ni yahenda, kwatsu shinda warambua. Kwatsu shinda walocaliser. Iyo nde mana ramba ukaya haini mdzadze mzaya mwana mwandza irumbi, na mbaba mzaya mwana mwandza irumbi. Nariombe ze dua, rike konyo ndzima, ba mwana tsi wa mdzima. Mwana tsi wa mdzima. Mwana Nashrati katsuoneha. Mdzadze wahe katsi tranquille. Mdzadze wahe roho yahe ketsi content. Ye famille yahe kwatsi content. Katsi ani, uwo mwana dja mwana, uwo mwana dje waho bo mdzadze. Uwo mwana dje wa fulani bo mdzadze. Ndo umwambiani, s'il vous plaît. Ndo umwambiani bo Wakomori, s'il vous plaît. Naridjuhe ye dimanche le 30 janvier. Ye Nice kamili. Ngarambiao nyi wadzadze mlo Nice. Haswa haswa ndanyi mlo Nice. Namdjuhe nyontsi pia. Ye dimanche kapvwana hazi. Namdjuhe nyontsi pia. Mwende harumwa e place Masséna, iho Nice. Mwende mwaonese utukivu. Utsioneke mwana uwo kwatsuone habe waho idjo mkinishiha. Idjo mkinishihe waho ulo dahoni. Mwana Nashrati woyi hako dahoni. Mwana Nashrati kadjaka udoroha. Mwana Nashrati horoha yende shioni. Mwana Nashrati horoha yende likoli. Mwana Nashrati yenda likoli yaredjeyo dahoni. Tsoyi Mnyezi Mngu kartsudjuwa eza djiri hindri, sha eza mwando Mnyezi Mngu na mbeno mahala ni kaudu yaliyo, sha eza mwando Mnyezi Mngu na mdjaanlie kangena muo. Ritsiduwaze ka y a pas longtemps, y a pas longtemps, 2021, mwana Mkomori yahundriha, mahala niho ani kartsudjuwa pvala hadjiwa, sha wazungu ngwambo hadjiwa. Kartsudjuwa haulawa, sha mdjuwa nyontsi pia. Zahe mwana Mkomori ikao, pas longtemps, ndo mwezi, ndo mwaha wa 2021. Je pense que c'est décembre là. Hende hahundriha, ho msiruni iho hunu Farantsa, hadjitria trambo hunu Marseille. Kartsudjuwa haulawa, kartsudjuwa hadjiwa, yo uzidjuwo djana waizi. Yo uzidjuwo djana waizi. Yapvo pvo djo kandza nimwambieni. Namdjuhe ha windji. Namletse o ulemevu. Partagez mon direct parce que ntsi le direct eze, ze blabla no mambo. Inu direct ya mérite hasontsi pia. Wa alaikum salam Ibrahim Maulida. Inu direct ya mérite o wadzadze wontsi pia. Mwipartage. Mwone, mwangaliye, mkane hamu, mndru natsoneke wahangu kadjaroha, ewa ola haroha. Ola haroha sha djo mkinishe waho yarohe. Haukaya mwandru kwadodjuwa wakati masera yadjao. Mwandru kwadodjuwa wakati ajali idjao. Eza umbiwa mwanadamu yo kapvatsu koshinda hazitrawa. Iyo nde mana ramba ukaya nyi wadzadze hatru mlo harumwa e Farantsa kamili. Nyi wadzadze hatru mlo harumwa mdji wa Nisi kamili. Na mrentse batani yahanyu mdjuhe mke konyo ndzima. Mwende harumwa place Masséna iho Nice, ye dimanche le 30 janvier. Rende raonese ye mzungu utukuvu wahatru. Rende raonese Mfarantsa utukuvu wahatru. Rende raonese Mfarantsa ukana mdjuhe, mfunge shana mboda, mwangalie harumwa ze kamera, ili mna mwana woyi Mnyezi Mngu yambenuwe. Ili mna mwana woyi Mnyezi Mngu yambenuwe. Hauka ngaridjuwa ngamdjo mbapvi. Parce que moi, j'aime dire la vérité. Moi, j'aime dire la vérité. Ntsudjuwa Nashrati, hauka yakana 17 ans kadungu mwanamme. Là, je sais pas. Ntsudjuwa Nashrati. Baanda ngena 17 ans, hadungu mna hawara hahe, mna motro wahe harwa. Ntsudjuwa Nashrati hahibwa, izo randzao, ndo unono wahe mwana, Mnyezi Mngu yambenuwe, insha Allah. Mnyezi Mngu yambenuwe. Haukaya ngardjo kaya ntsi inu ya Farantsa inu. Nyi wadzadze hatru. Nyi wadzadze hatru. Nyi nde mwaledjezize owanashe hatru harumwa entsi inu. Nyi nde mwarenge wanashe hatru. S'il vous plaît, ngamlawo mbapvi harumwa e sujet, nidje nimwambiyeni ze kweli, zidjo mtukiyani, hau mdjipvwani zo. Nyi wadzadze hatru mlo harumwa e Farantsa. Nyi wadzadze hatru mlo harumwa e Farantsa, nyi ngarimwambiyoni réalité. Haukaya wendji waho wana hanyu, wanawashe, wadungu mdru mwili. Wendji wahao ngwavurao msi na bange. Wendji wahao ngwahama wadjufumu omo ndziani. Ye mana izo piya zidjiliyo wanashe hatru, nde négligence yahanyu. Ye mana izo piya zidjiliyo wanashe hatru, ndapvo ukaya ngamwarengeleo wa Farantsa. Ye mana izo piya zidjiliyo wanashe hatru, kamtsuwaonesa ka wa Komori. Kamtsuwaonesa namnadje. Nyi kamdo warongoze ye langue origine yaho, wadjodjo mahala nikao ndo wapvuha. Ngodjo hundra hata mdzadze hau mbaba tso udjuwa urongoa Shifarantsa. Ngwandzo ike pvala ngurongoze mwana Shifarantsa ho dahoni. E wana ngwadjuhao na comportement na malezi ya shizungu. Ngwadiwazao e mapara. Ngwatsongo urongoa ka famille ya mdru nde mdrumme ne mwana. Wanashe hatru, votre vraie famille, c'est vos parents. C'est ta mère, c'est ton père. Si t'as un mari, il est dans ta famille tant qu'il est ton mari. Mais ton mari, il est pas favorable plus que ta maman. C'est ça ce que vous trompez les enfants d'ici. C'est ça ce que vous trompez les filles qui sont nées ici. C'est parce que vous trompez les enfants qui sont nés ici. Vous n'êtes pas française. Vous êtes origine comorien. Dans le pays pauvre Comores. On vous dit, les enfants, que presque la plupart de vous, vous allez suivre les mecs à n'importe quelle race, même nous les Comoriens et les autres races, de oublier vos parents, de oublier vos mamans. À cause de ce comportement bizarre qui sont ici, qui sont ici en France. Ce problème à vous, les parents. Montrez à vos enfants de leur vraie origine. Montrez à vos enfants qu'ils ne sont pas des Françaises et Français. De prendre notre comportement et notre coutume. Wana wendji walo harumwa entsi inu, wala warantsi wawazaya, wadungu wandru waume. C'est vrai, c'est votre choix et votre vie. Mais un mari, il est pas très important plus que ta mère. Un mari, il est pas plus important que ta mère. Et le problème, c'est à vous, les parents. Owana hanyu kamtsuwadabisha. Baada mkawadabishiwa Komori. Mrenge ya ukaya mwana hunu karemwa sécurité sociale la CAF. Mwana yo adabishiwa yaelewe malezi ya kikomori. Wana hanyu ngamwarontsi ngwavayao shi clochard. Wana hanyu ngamwarontsi ngwadjibaliyo shi batani, shizungu. Maudu ye mwana yo nda tadungu fikira mbi. Wallahi bo mdzadze kuna ushinda maîtriser. Mwana rangu mwandoni hahe wamzaya. Mbeliye rangu maha miraru, maha mine, mbeliye vazi la kiislamu, mbeliye mwendo wa kiislamu, monese heli wo mwendo, heli mdru ako udjibana neli mdru ako henda. Sho wanashe hatru wendji, wendji, ngasi ndasi nao ngaruwaonao, ngarumwambiyaoni. Wana hanyu wendji walo hunu wanawashe ruwarambuwa ruwaonao. Ngwao mondziani hunu ngwatsongo ure mashiti na batani. Ngwatsongo ure mabangi za akili zao zitrawa. Wao wana wa 14 ans. Wana wa 13 ans. Wo rentre mo hanyu ngamtsongo fikiri ka pvala tout va bien, na pvala ngo maclochards mo ndziani. Izo djo kandza nimwambie nyi wadzadze hatru. Nyi nde mwangamizo wana mwawazaya. Haukaya wendji wahanyu mzingara magiri, ya wandru midjini, ndo midjini, ndo midjini. Ye mwana haho yo hubelia mwanamme. Ya be ngu mwandzo ya mlole. Ihundra kaila bahati ya mwanamme mkomori. Kila wandru midjini hanyu. Continuez de me signaler, je m'emballe. Continuez de me signaler. Moi, je dis que de la vérité. Haukaya wana wendji wa mtwawani nyi wadzadze. Hasibabu mlo bale motwa yawe mdrumme ya mwandzao hadja pvala. La plupart ya wendji wadzadze wa Komori. Mimi ngamwandze mwana hangu ndo mdjini. C'est pas toi qui vas rester avec le mari. Laisse ta fille de choisir son mari. L'important, c'est l'éducation. Quand t'as éduqué ta fille, tu l'as expliqué que tu es née dans une famille musulmane, tu es comorienne, origine comorienne. Notre pays, c'est un pays pauvre. On s'aime trop. Wallahi, ta fille, il va prendre quelqu'un que vraiment, tu vas être content. Mais vous, les parents, vous, les parents, c'est que vous aimez que des intérêts. Ndo mdjini, ndo mdjini ya kwa, mdjeni yo udjua ufanya ada. Mwana ngudjo djua ulolwa ni mdru mdjeni yafanye ada. Ngudjo djua ulolwa ni mdru mdjeni yafanye tout ce qu'il faut. Ngodjo kana mwana nge twango dahoni ngukontsi, katsina fanyao. Ya de moment ngudjo dja ya changer. Kakumono. Pourquoi ? C'est votre comportement bizarre. Hauka ngamwandzo ike pvanu nyi wazungu. Hauka rari si wa Komori. Mdjo uka harumwa mabisi rangu. Wana hanyu mdo warongoza shikomori. Nyi tsi warongoza shizungu. O wadjeni waelewe izo ikao ndo mrongoza wana hanyu. Nyi warongoza shizungu, o wadjeni waelewe e langue, de quelle langue? Waelewe ize rongozi mwana ho yafanyao. Na nyi kamna wono wahindi, kamna wono ma Sénégalais, kamna wono de toutes les communautés. Si on parle avec leurs enfants dans le bus, ils parlent de leur langue origine pour éviter les autres qu'ils comprennent. Izo nyinyi kamdji. Non, djeke ke mwana hangu ye kadji shizungu. O wana mwawazaya harumwa entsi inu, wohenda likoli. Yapvo shizungu ngwadjo ushidjuwa. Si mablédards shi shirongowa haushimenya. Ngena bo wana wazalwa harumwa entsi inu. Izo piya mana wana hanyu walo hende ze comportement mwabeliya zo nyi wadzadze mlo hunu Farantsa. Na nyi wababa mlo hunu Farantsa. Ngandzo ike wana hanyu wasa Komori. Non, ye mwana hangu we je viens tsi mza Farantsa. Hayini mwana zalwa hunu yo sahula ndo djwaka wi hazalwa manga. Tsi mpaka kaka tsudja shikomori. Ye malezi ya pvuza hosoma ze famille zahatru, yo nde mana o wana walo harumwa taabu. Yo nde mana mdzadze udjo uzaya mwana, e mwana ya hutlawe définitif, yendza ya dunge mwana mme. Yashinde yafanye 5 ans, 6 ans, 7 ans, 8 ans, raha idja hutunda. Parce que tu l'as montré qu'elle est française. Tu l'as pas montré sa vraie origine. Et notre, comment dirais-je ? Kudjamonese mwana ya ukaya ye mkomori, rihiye namba rukomba coutume ya shikomori. Na mdjibali wa shikomori. Yapvo ngamrongoze nyi wadzadze ikao déjà msamdi hasara. Na nyi ngamrongoze nyi wandru ikao mzaya nyumeni, haswa swada nyi wanashe hatru, rukomba mablédards hama ndasi. Ikao mdja mkusudi wa Mnyezi Mngu hambani wana, mzaya wana. Ne fais pas comme nos mamans, les anciennes. Ne fais pas comme nos mamans. Ne fais pas comme nos pères. Nyi mwadja nyumeni, mwadja environ 2013, 2012, 2010. Mwadja hunu mtsidje mdjihada ya ukaya mwana hangu kutsandza ndje shikomori. Ba isho nde shanasa wana leo harumwa ntsi inu piya. Wadzadze wendji, ba tsi enu tsondi no mwambiyani. Tsi nditsi parisa mdzadze uwo yo hudja harumwa ze, yo participer beaucoup harumwa ze ndjema za Erdarasa. Wenge na wana wararu, wanawashe wa mtlawa, katsudjuwa ngwao dahu. Ngarondo rafanya 3 à 4 ans, katsina hata mdzima ya paro mpara. Tsimwambia mama, c'est faute à toi. Mnyezi Mngu nadjaaliye wana wawo waredjeyo dahoni. Iyo nde mana rakamba ukaya namshange ze comportement. Nyi mwadja nyumeni environ 2010 hudja. Namrentsi wa usungu wa ndrabo wahanyu. Ne batani. Mdru zaya mwana nambeliye malezi ya shikomori. Mdru zaya mwana nambeliye yamonese coutume yahatru. Mdru zaya mwana namonese yala malezi. Na ntsi mrema ba ngamdjo pvo hayi. Enda mbiye sécurité sociale que vous pouvez aller manger. Vous pouvez aller manger le mangue et les cailloux. Si j'ai pas frappé ma fille ou mon fils, il va faire n'importe quoi. C'est moi qui va prendre le poing cassé. Si il a fait n'importe quoi, c'est pas vous la CAF, c'est pas vous la sécurité sociale, c'est moi qui va prendre le poing cassé. Il faut oser dire la vérité. Parce que les Arabes, les autres communautés, ils frappent leur enfant pour lui donner de bonnes éducations. Ba ike wowo kwadjaheya na malezi. Hauka wo udjo utsuna na ze ngomo ndziani. Sha epvo djo kwandza nimwambieni watukufu wa Komori. S'il vous plaît, enseignez bien vos enfants. Dites la vérité à vos enfants, qu'ils sont comoriennes. Qu'ils sont comoriennes. Mdjantsi ya ukaya non, mimi, ça va ma fille, n'importe quoi, ça va ma fille, un Comorienne que tu connais, tu sais pas parler en français, t'es à la maison, tu veux parler en français à ta fille alors que tu peux parler ngawe dje mwanangu, djo anga mlano, ntso ule shaula ntso kentsi pvanu. Sha ça va ma fille. Alors que mwanangu djo Shifarantsa baanda ya zalwa mwansa Kifarantsa. Sho daho ni mlongoza Shikomori. Wanashe hatru wendji. Wendji watrawa malaoni hawo. Wanashe hatru wendji. Kwatsuwone harumwa ze famille. Wanashe hatru wendji ngwao harumwa taabu. Wadzadze wendji ngwao harumwa taabu na stress. Kwatsuwono wana hawo. Na mi ngamambo. Ngapvo ze âge 14 à 13 ans. Hata 15 à 16 à 17 ans. Wendji wahawo ngwatrawao par exprès. Kwado parisa makope madjindri niho wabadili ze esprit, wabala wende zawo. Wabali ya wende zawo. Iyo ngedjo hasibabu hindri. Ye mana mwana yadjo hura ntsibo mdzadze. Yadunge twira muka manipuler wende zahe. Ndapvo utso mu éduquer normal. Ndapvo atsumbeli ya ndo rangu mwadoni. Sheka umbeli ya rangu mwadoni. Pvanu mi mdzadze haho. Ye ntsi inu, ye hazi yaho, eka wadzadze ngwao harumwa duhazi, la plupart yahe mzungu, ye mzungu swafi, yo wonesa ya ukaya bo mwana Mfarantsa, origine française, no ulo na nationalité, yeka ngawe na 18 ans, ngodjo djuwa wende zaho. Parce que ngawe na âge ya liberté. Yo nde hele mzungu ako enseigner. Ye mzungu hambie mwana yazalwa pvanu ukaya, yeka ngowandzo, ngodjo djuwa urentsi mdzadze haho, ngaridjo mrenga rambe mahala nikwamba maison de retraite. Wo nde mzungu. Na ila éducation. Ye mwana ye hundra mdrumme, hau ye mwana hamanipulewa, ngusubuti harantsi mdzadze hende zahe. Si wa Komori, si wambie wana hatru kabomwa. O usilamu wahatru, ne malezi yahatru, na ila sheo shahe ntsi yahatru, mimi nahuzaya mdzadze haho, mi nde famille ya mwadora hane mdrumme adjo hulola maudu. Montsi. Mimi nahuzaya mdzadze haho, tsihulele pvo nahutowa mbani hangu hunu pendant mezi shenda ya taabu na souffrance, pvala ndapvo ye mwana déjà yalona 7 à 8 ans. Ndo wabidi umwadisizi ye umweleza. Mi mdzadze haho nahuzaya, ye mezi shenda rangu premier mois, 2 mois, ba we mwanamshe ngodjo data, ngodjo lolwa, ngodjo zaya, tsika harumwa taabu, na douleur, na souffrance, ili nidjuwa hu conserver. Hata mezi wane, hwandiso disa. Hata mezi wa tsanu, hwandiso disa. Hata mwezi wa sita, hwandiso ndrema madaru ho mbani hula. Ntsudjuwa ulala, ntsudjuwa ukauha, ntsudjuwa udisa. Mwezi wa fukare, ngawe na roho, ngo bujo ho mbani hangu. Mi mdzadze haho tsika harumwa taabu, huntabisha bo mwana, wako ho mbani hangu, ndjaka hundra ruku, ndjaka hundra ta, ani mbamfia, djuma ntsudjuwa ulala upande gauche, ni droite, ni hadingo ni mba. Yao makalima bidi mdru ambiyo mwana. Bo wadzadze. Yao makalima mdru abidi ambiyo wana bo wanashe hatru. E wakati ye mwana alona 7 à 8 ans. Mweleze ze taabu wazihundra wakati kahu hako mbani haho. Be wakati ye mwana alona 7 à 8 ans, pvale mémoire yahe ngendo na ubuha. Eka ngomwambiye ndo kantsi, harumwa esprit, yo kantsi, ye ndo kantsi, mbapvi ha mbapvi. Nge tsidja tsihuzaya bo mwana. Pvo nahuzaya, huka wa utulwa kusho. Tsika uhutsambuwa. Tsika uhutula kusho. Ndjaka uhulaza na hurantsi utsodja huliwa ni mabibi na nyatsu. Ndjaka uhunégliger utsodja huliwa ni mabibi. Sha tsika uhupvahara, tsika uhulisa, tsika uhunusa. Tsika, yaani tsika uhamsa. Ntsina natsuka ufanya bo mwana hangu. Hata udja hutimizi 2 ans. Toujours. Ni uhamse, ni hulise. Hudja wa 3 ans, hudja wa 4 ans, ngotsongo ni babusa. Maman, hein? Maman, hein? Maman, hein? À chaque fois, tu me fais de parler. À chaque fois, tu me fais de parler, ma fille. Le moment que tu avais 3 à 4 ans, tu m'appelles, je te réponds, tu dis rien. Tu m'appelles maman et je te réponds, tu dis rien. Yao makalima yambiyo wana. Wakati le mwana, bo ya répondre ya tsongo upara zila ngo mweshelezizo. Ma fille, tu sais, le moment que t'avais 3 ans, à chaque fois tu dis maman, quand je retourne, oui ma fille, tu dis rien. Maman, oui ma fille, tu dis rien. Maman, oui ma fille, tu dis rien. Tu m'as fait parler beaucoup alors que t'as rien dit. Tu m'as pas expliqué pourquoi tu m'as pas appelé. Le moment que t'avais 3 ans, ma fille, je t'ai élevée. Je fais tout pour que tu sois grand. Notre communauté et notre dignité et la personnalité de notre religion, ma fille, quand je t'ai mis au monde, je t'ai mis au monde, je t'ai élevée pour que tu me élèves un jour. Parce qu'il y a des moments que je serai vieillir. Quand je suis vieil, quand je suis vieux, ce moment-là, je vais être comme un enfant. Un enfant. C'est obligé que tu vas me changer les couches parce que je suis ta maman. Ndayila hamba ukaya, tsihuzaya bo mwana, tsihulele dje unlele. Tsihuzaya bo mwana, nihulele dje unlele. Le moment que t'as expliqué tout ça à ta fille, je t'ai expliqué, ma fille, parce que ici en France, l'État français, il donnait tout aux enfants qu'ils ont droit de laisser leurs parents, d'aller à la maison de retraite, de se galérer là-bas. Ta mère, il a fait tout pour toi. Ta mère, il a fait tout pour toi. Il t'a éduqué, il t'a donné à manger, il t'a envoyé à l'école, il t'a protégé. Le moment que tu peux trop protéger ta maman, tu l'as laissée à cause d'un gars, à cause d'un calboche, un mec. À cause d'un mec et tu pars pour faire du mal à ta propre mère. Alors que le paradis, il est dans ce pied. Ya Latwif. Il faut dire à vos enfants, nos mamans. Il faut dire à vos enfants, nos sœurs. Faut pas laisser faire. Namwambie ze kweli. Ya ukaya utsinirentsi, tsitabiha, tsisouffre. Je suis ta maman. Je suis ta propre mère. Je suis ta propre mère. Il faut que je te dise la vérité. Parce qu'il y a des moments, ma fille, il y a des moments, ma fille, je te dis, il y a des moments que je serai vieux. Quand je suis vieux, il y a des gens qui vont te dire, vas-y, ta mère, il te casse les couilles. Ta mère, il te dérange. N'oublie pas que vous étiez enfant. Vous étiez petite, âge de 3 à 4 ans. Vous dérangez les parents de parler, de casser tout, de faire ça. Toujours les parents gardent le sentiment et la résistance. Et ce moment-là, vous acceptez de ramener vos parents à maison de retraite. À maison de retraite. S'il vous plaît, pensez un peu nyi maparents, namwambie wana hanyu, namwaeleze, rangu wakati walo watiti, mwambie vérité, mwambie ze kweli, maudu watsedu wamredeni neho, maudu watsedu ngi warondeza. Wala mdzadze, ikao ngudjokana mwana, udjokana mwana, hahubelia mdrume. Eka hahundru bahati hahubelia mkomori, parce que c'est ça ce que nous voulons. Eka hahundru bahati hahubelia mkomori, bo mdzadze, acceptez avec fierté. Acceptez avec fierté de dire, ma fille, masha'Allah, c'est ça ce que j'ai prié sur ta mère. C'est ça ce que je priais depuis très longtemps. Que tu trouves un mari musulman, presque un Comorien. Mais vous, faire la tête, non. Mimi ngamwandzo nifanye ukumbi. Mimi ngamwandzo mdrume mdjini. Pvanu mimi, yeka wewe ngwandzo mwana hangu, na we mwana haho yo balia ye mdjeni. Habalia ye mhindi. Hau habalia rasindwa djina. Mdzadze wo kusubuti wabwe hanywa. Wo kusubuti. Odo nongona. Seke mwana haho habala mkomori wo ukaruma udélire. Pvanu mimi. Welewa. E pvanu wo mumda hurangu. Wo Mbadjini. Ah, non, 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 mimi ngamwandzo mndru ya pvuha Mitsamihuli. Ye mwana ngu hangalo maman. Tu penses pas ma souvenir. C'est moi qui va coucher avec ce mec et pas toi. C'est moi qui a droit de choisir mon mari. Dès que je t'amène quelqu'un comorien de notre communauté, au lieu d'accepter, au lieu d'être content, t'es là, tu fais la tête, maman. T'es là, tu fais la tête. Ye mwana yuhura ntsi hende zahe. Ce moment-là, il va te ramener un autre qui ne sont pas dans notre communauté. Wakati, ah, maman, laisse-moi tranquille. Ce mec-là, il va faire quoi ? Il va la faire savage du cerveau, lavage du cerveau, de la manipuler, de te oublier toi, ta maman. Oui, il va faire n'importe quoi pour te oublier. Izo nyontsi piya nyi wadzadze hatru, kamtsuyelewa, sha mdjihantsi ya ukaya, ndo midjini. Mdjeni mkomori yo udjuwa ufanya ada. Ndo mdjini. Huduwaza ya ukaya ukumbi wo udjuwa ufanyiwa, raili eka, ze conditions ngizo ndjema. Watukufu, ngarimwambiyeni nyi wadzadze hatru, o wana hanyu wendji wa mtrawani, o wana hanyu ngwao harumwa pvo ya mtrawani, wana wendji ikao walo harumwa entsi inu, ikao ngamuamini ukaya ngwasomao, ndawo ne ma chrétiens, ngwasomao, ndawo ne ma bouddhistes, ngwasomao, ndawo na ze genre yaheze religions zontsi piya, mo likoli. Tsaha namna ya udjwambiye mwana henu wakati udjuka umweleza avec le respect, attentivement, calmement. Ma fille, chez nous au bled, quand on fait du mal, o wadzadze hatru wadori tape, wadori rema. Alhamdulillah, je suis là jusqu'à maintenant, je suis bien. Alhamdulillah, je te éduque. Ma fille, je fais tout, ta venue au monde. Je veux pas que tu fais n'importe quoi, sinon je te tape. Parce que c'est notre tradition. La tradition française, c'est pas une bonne tradition. Il faut dire à ta fille, ye tradition ya Mfarantsa, iyo tsi tradition. Ye tradition ya Mfarantsa no hurema ngauna droit, wende wanivumbuwe ho likoli. Mais si tu m'as dénoncé à l'école, on va me mettre en prison, on va te prendre. Est-ce que c'est ça ? C'est ça ce que les enfants d'ici qui voulaient que aller rester dans une daula ya Farantsa pour laisser leurs parents de souffrir, alors que c'est eux qui nous a élevés. Apvo ngarambiwa wadzadze hatru. Ye mana wana piya, la plupart yahawo, uka ngarambiwa wendji, wadzadze wendji, wabazi hanya wadjisosanya. Kwatsu zirongowa, wendji ngwarongowao. Ye mana wana hanyu wa mtrawani, ranyi wadzadze mdiwaza ka nyi wa Komori. Ranyi wadzadze mdiwaza. Ngamtsongo ko wambiwa wana hanyu ka wa Farantsa. Les jeunes comoriennes, les gars et les filles, vous êtes nés ici, vous êtes Français et des Françaises. Mais vous n'êtes pas Macron, vous n'êtes pas Brigitte, vous n'êtes pas les autres, vous n'êtes pas Zemmour. Regardez-vous un peu. Respectez notre coutume. Respectez vos mamans. Namstehi wa mzani. Nyi wadzadze hatru, hayini hasara ya ndjia hosu mwanashe hatru, ima responsable ndanyi. Hauka wanu wana mwazaya, ikaubidi mwabeliye malezi rangu mwandoni. Ikaubidi mwa éduquer normal. Ikaubidi mwabeliye na vazi normal. Ngawe Farantsa, sha we mwanadamu Isilamu. Mwanamshe djibala nayi, Mnyezi Mngu yo muadhibu. Mwanamshe djibala nayi, Mnyezi Mngu kakaradhi nayi. Wallahi, wana wadjuelewa, wake ma ouverts esprits. Sha ma fille, tu vas où ? Maman, je vais au McDo. Vas-y, ma fille, tu peux y aller. N'importe quoi. Ce moment-là, il va aller au McDo. Il a liberté parce qu'on est dans un pays de liberté. Il donne toute l'opportunité aux femmes et les animaux et les enfants. Et les enfants. Vous oubliez nos mamans. Vous oubliez, vous les parents. Vous oubliez qu'il y a des moments. Le pire, si le pire est arrivé, vous allez rester là de souffrir de chagrin, de maigrir toute seule dans vos chambres. Wadzadze wanga walo ma rejetés harumwa ze chambre. Watsona hata mba mdru wahimiliyo, hau walaliyo, ba ndo wana wawarantsi. Yao nde malezi mwawabeiliya. Nyi madjaleo na mdjiankili. Nyi madjaleo na mdjiankili. Mkane hikima na upvezo wa matso mdo ramba ukaya narandzane ripvendzane, ri éduquer wana. Mwana ngodjo djuwa mwadabisho mbe, ye coutume yahatru imérite ni wadabishe. Ye coutume yahatru imérite ni ureme mna pi. Ili uziba mi mdzadze haho tsika uremwa pi. Ndo djuwa bo mwana hangu keka honde hone uni balance, ndo djuwa uka kuna hundra mdzadze. Kapvatsi djo ka uparo djo handza hana mi mdzadze. Kapvatsi djo ka uparo djo handza hana mi mbaba. Hauka ye sentiment ikantso somwa mdzadze. Mbaba yetso kai. One, les wababa sont des makalibo, je suis désolé. Hauka ye mba, o wendji wahe wababa, o masamfu. C'est pas que tout le monde, ils sont honnêtes. C'est pas que tout le monde, alors qu'il y a des papas qui sont honnêtes. Watukufu wa Komori. Ndo wambiya o udjimlifu waho wadzadze hatru walo harumwa entsi ya Farantsa, ya ukaya naridjadidishe malezi, naridungishe malezi, narihundre namna ya umete ye éducation malahoni, narihundre namna ya weleza o wana, na nanyi mzaya wapvasa, na mfanye wana hanyu watsike djo wana wapvira. Mfanye tout ce qu'il faut et tout pour tout. O wana hanyu waelewe fasira ye savoir-vivre yaho o mdjika wa shikomori. Hauka kabla wandza rimwambiye ne réalité, ne vérité, nyi uhamba tura munge mtsovu adabu. Mi tsi mtsovu adabu, j'ai jamais insulté. Sha ngamwambo hau mkozizani. Ngamwambo he taabu, ngamwambo he zihundra harumwa entsi inu. Wana wendji watsongola o malahoni hao, wotsa o malahoni wenda zao. Wana wendji watsongola orantsi mapara wenda zao. Wana wendji watsongo manipuler wa wenda zao. Est-ce que c'est rien ? Iyo ngedjao ça dépend na entourage familial, baanda ketsi soudé. Nde entourage familial, baanda ketsi konyo ndzima. Nde entourage familial, baanda kaitsi cimenté. Ye entourage familial, baanda kaitsi collé. Ye mwana yo hudja katsunga mahadisi. Sha haroha hata masihu hadja, mdzadze kutsumpara bo mwana ha. Je suis ta maman. Je suis musulmane, je suis comorienne. Sache bien que si je meurs, Dieu va te punir. Je vais pas mourir de chagrin. Je vais pas mourir de chagrin, maman. C'est comme ça. Il faut parler à nos sœurs. Ma fille, t'as sorti depuis longtemps. T'as venu tard. Regarde, on est à quelle heure là ? Ah non, maman, c'est pas ça que non, maman. Sache bien que si je meurs de chagrin, tu peux pas rester dans ce bas monde. Il y avait du monde, ils sont morts. Parce que ici, c'est juste passage. Ici, on n'est pas venu pour rester, pour manger définitif. On est venu juste pour un devoir, de faire les prières, de faire le jeûne, de faire le umra, le hajj, et accepter notre prophète et Dieu. C'est ça. C'est ça ce que vous pouvez dire à vos enfants. Ma fille, c'est pas une question que tu veux pas, je veux pas que tu fais ta vie. Mais respecte-moi quand même, je suis ta maman. Ne sors pas tard et tu viens tard. Ça, c'est quoi ça, ma fille ? Tu veux que je meure ? C'est vrai, t'as à l'âge de la folie. Tu penses pas que à toi, tu penses pas que tes plaisirs. Mais sache bien que Dieu peut prendre ton âme tout de suite là. Dieu peut te mettre que tu sois handicapé maintenant. Pense bien, ma fille. Pense là où qu'on va y aller, ma fille. Je suis ta mère. Je t'ai mis au monde. Je suis ta mère. Depuis que je suis, je t'ai mis dans mon ventre. Le premier mois, 2 mois, 3 mois, j'ai souffert pour te mettre au monde. J'ai souffert pour te garder dans mon ventre. J'ai souffert pour t'éduquer. Pourquoi tu me fais souffrir là maintenant, ma fille ? Ma fille, je suis ta maman. Dieu nous a dit que le paradis est dessous de le pied de nos mères. Tu sais pas pourquoi ? Parce que c'est nous qu'on a souffert. Ça, c'est des choses qu'on peut dire. Ça, c'est des choses qu'on peut dire à tous les filles, nos sœurs, qui sont vraiment perturbées leur tête dans ce pays-là. Qu'ils ont oublié leurs vrais parents biologiques. Qu'ils ont oublié leur mère biologique. Ils se taillent définitif sans prendre de nouvelles à leurs parents. C'est faute à nous, c'est faute à vous tous, c'est faute à vous les mamans. On a besoin que nyinyi mwadja nyumeni, pensez un peu. Na mwana zihundra wapvira. Ya udjoka na mwana na mweleze. Na leo mwana hangu, si je te tape parce que t'as fait erreur. Mwana hangu, si je te tape parce que hufanya nayi. Mwana hangu, si je te tape Parce que tu fais des choses vraiment bizarres. J'ai mérité à te corriger, ma fille. Ma fille, si je t'aime pas, j'aurais pas te garder jusqu'à maintenant. Ici, il y a des solutions dans ce monde. De faire ce qu'on appelle avortement. J'ai pas avorté pour te laisser. J'ai pas avorté pour l'amour que je ressens pour toi. Je t'ai pas avorté pour le sentiment que je ressens avec toi. Je t'ai pas avorté pour que je te mets au monde un jour que tu veux me faire du bien, ma fille. Izo ndrongoo ikao nyi wadzadze hatru, watukufu wa Jamalifu, ikao nganyi harumwa entsi inu, vous êtes oubliés là où qu'on va y aller. Owanashe hatru ngwatsongo uroha omalahoni wenda zao pour rien. Owanashe hatru ngwatsongo udunga wandru wenda zao pour rien. Et c'est comme ça jusqu'à quand ? C'est faute à vous. Namwende hata mdiwaze. Mdiwaze makopwa ya maravu. Wendji wahanyu ngamhundrao nyi wadzadze. Wandru waume wa demande les mains de vos enfants. Ngamharayao. Yende hata wana hanyu ngwabalao wandru wadjina. Hudja harumwa homdjiliani. Ngamfao ha crise na paralysie. Ah, e mwana hangu hanibeliya djau. E mwana hangu hanibela mdjeni. Na pvala habala Saidi juzi uharaya. Habala Athumani juzi uharaya. Habala Muhamadi juzi uharaya. Habala Turamu uharaya. Finalement, mwana haho hambia ukaya, j'ai ma vie, j'ai mon âge, j'ai droit choisir ce que je veux. Tu vas voir. Il va te ramener quelqu'un que vraiment tu vas mourir de chagrin. C'est ça ce que vous voulez, les parents. C'est ça ce que vous voulez, les parents. Mrenge nyikumbi na mashuhuli. Mzika mwa ze ntswa zahanyu. Wendji wahanyu mbaki harumwa entsi inu kamdjafanya ndrongoo harumwa ze famiyi zahanyu. Mdjatsukaya ze shuhuli. Ne ze nyikumbi, izo nde djoka hwenda mwatsonge mwadise ze fondation. Izo nde djoka hwenda mwatsonge mwaheza nyumba. Ne ze nyikumbi fantôme. Parce que c'est des nyikumbi fantôme. C'est des nyikumbi fantôme. Hauka ukumbi wa ufanyiwa, c'est vrai. Si ce mec, il est amoureux ou la fille, elle est amoureuse. Si les deux là, ils se rencontrent. Eka wadjulana, wandzana, wapartage, wahadisi, ngo wakati wambie ze famille. O wakati yo, le kalibosi la mwanamme ngudjo amba ukaya, oui, je vais le faire parce que ye mwanamshe ngunandzo. C'est pas sa maman que je parle. C'est pas son père que je parle. Wo ndo udziro ikao mkantsi djuma u arnaque. Pvahe makaliboshi ya wanaume walo harumwa entsi ya Farantsa. Watsona tamba upezwa matso na akili. Mdru ulola mdrumshe ikao uhadisi ndawe naye, première rencontre, ngudjo hadisi na mbabahe na mdzadzahe. Tu as parlé avec, vous êtes mis d'accord. Hurambwa ukaya ye mzade ha accepte avec fierté. Sha eka hulawa yapvo hwende hutsaha mbaba, pvanu ngamwandzo mwana haho. Mbaba hende hambie mwana hahe ka ma fille, accepte, s'il te plaît. Lui là, il est gentil, je l'aime bien. Accepte, s'il te plaît. Papa, je l'aime pas. Maman hadja, ma fille, tu sais que vraiment, j'ai cotisé beaucoup dans le kumbi. J'ai cotisé beaucoup dans le mashuhuli. Et c'est toi que j'ai compté pour que les autres viennent cotiser pour nous aussi. Et ta fille, maman, tu veux que je fasse quoi ? Maman, je l'aime pas. Maman, ce mec, il me plaît pas. Maman, ce mec, non, non, non. Il est blédard. Il est, maman dit, ma fille, je sais que tu l'aimes pas. Ma fille, je sais qu'il est pas de ta catégorie. Ma fille, je sais qu'il est pas tes genres que tu aimes. Il est pas ton style. Mais s'il te plaît, ma fille, accepte. Fais-moi plaisir. L'important, c'est le mashuhuli. L'important, c'est le ukumbi. Si le ukumbi est fini, ça va. Mais là dehors, si le ukumbi est fini, l'important, c'est moi, ma fille. Tu penses qu'à vrai dire, je vais te donner un mec comme ça pour que tu vas rester avec ? Non, l'important, c'est le ukumbi. Et la fille, ok, maman. Maman, là, je te dis, hein, je peux pas lui laisser là. Si le ukumbi est fini, il va partir, hein. Si le ukumbi est fini, je vais lui mettre dehors. Les mamans, oui, c'est ça. Ça va, ma fille. Je te dis, l'important, c'est le ukumbi. Et le kariboshi la mwanamme, dès qu'il a pas parlé avec la fille, il a parlé avec la maman et les parents de la fille, il allait, il va être invité à la maison. Ah, bwana harusi tsoyi. Bo mwana hantso. Oui, maman. Kariboshi. Je te dis kariboshi. Ce moment-là, ye mwanamshe upara. Ye mwanamshe ndo ye. Ah, ça va. Oui, ça va. Regarde les filles qui sont corrompues par leurs parents d'accepter un mariage. Le kariboshi, si il te parle, les filles là, jamais de lever son visage comme ça, de te regarder. Ça va, toi ? Oui, ça va. Tu vas bien ? Oui, ça va. Ah, ok. En tout cas, vraiment, moi, je t'aime. Tu l'aimes comment ? Tu le connais, toi ? Tu le connais, toi ? Tu veux lui dire de mentir que je t'aime, alors que c'est sa maman qui t'a ramené pour aller présenter sa fille. Ah, je t'aime, il a fait n'importe quoi. Oui, moi aussi, je t'aime. Moi aussi, je t'aime. Ah, vraiment, merci, t'es gentil, parce que patati patata, et ce mec tombe dans le piège avec le mascarade et le mensonge. Et le mensonge. Ce moment-là, il va y aller, il va y aller. Le jour que tu vas rencontrer la fille, que vous étiez tout seul, si tu veux la faire un câlin, tu peux comprendre, Kalbosh, que la fille là, elle est pas contente. Si tu vas lui faire de câlin, elle fait comment ? Comme ça, comme ça. Si tu veux faire là, si tu veux l'embrasser. Parce que moi, je vous dis, hein, moi, je vous dis, si c'est moi, il faut que je l'embrasse, même si il est pas dans, même si, d'ailleurs, que tu dis, que tu le permets au islam. Mais moi, je vais l'embrasser. Si elle a refusé, je vais la toucher. Et je vais la faire un câlin. Et je vais l'embrasser lèvre à lèvre, langue à langue. Si elle a refusé, je vais dire, va là-bas. Tu m'aimes pas. Tu veux quoi, toi ? Ngarambula na usi wa Komori. Hauka widji wa hanyu nyi ukana hawara. Na hawara yo haram. Ho mndru ukana hawara. Zina haram. Sha hwende pvala ukantsi umanipula, oui, oui, oui. Hwende ufanya ukumbi. Haukaya hauziya ye video yangu. Ngamwambiyo ni mna histoire. Ngapvo mwanadamu ikao yafanya ukumbi, hadjisacrifié de toute sa vie, hafanya haini za ufanya mfanyo, ngamwambo histoire ndraru, mdjo uziya. Waka mdzima wo mwandzani wangu, ikao mi hwambi histoire yahe wakati. Tsikana salon de coiffure, hunu Marseille, en 2018. Le salon de coiffure de mon frère Fahar. J'ai un ami depuis aux Comores, il est venu me voir. Je préférais de parler en français, cette histoire. Il est venu me voir. Thuram, j'ai trouvé une fiancée. Je l'ai regardé avec les yeux ouverts. T'as trouvé une fiancée ? Ah, tu fais le chien. Il vient d'où ? Il vient de mon village. Ah, chance pour toi. Cet enfant-là, il est né où ? Ah, il est né ici en France. Ah, mashallah. Ok. En tout cas, je te souhaite de tout le bonheur du monde. Et tu comptes de faire quoi ? Ah, c'est une femme qu'on va faire le handa aux Comores. Ah, le handa, ah, c'est bien, hein. Je le dis comme ça, c'est bien. Mais ici, ah, on va faire le ukumbi. J'ai dit quoi ? Il vient dans ton village. Il te demande de ukumbi. Ah, ngunandzo, parce que c'est lui qui m'a dit de venir coiffer les cheveux. Ah, la fille, elle t'a dit de venir coiffer les cheveux. Oui, il m'a dit, ah, d'accord. Ah, ok, merci. Le jour que je vis mon frère avec la fille là, je lui ai dit que mon frère, ne fais pas le ukumbi, ne marie pas avec. Parce que ce que je vois là, la fille là, wallah, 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 tu peux pas faire même 2 semaines. Je le vis avec la fille. Le moment est qu'elle accompagne la fille. Parce que la fille, elle me connaît en travers dans les réseaux sociaux. Elle m'a jamais vu face à face. Elle accompagne avec mon frère. Aïe, bo Thuram. La fille, elle a entendu le Thuram. Elle a entendu le mot Thuram, le nom Thuram. Elle a dit, c'est lui là. Oui. Ah, ntsomo Thuram, je nous présenter, chérie. Viens que je te présente ma fiancée. La fille, je vois qu'elle n'était pas contente. Elle a voulu changer la direction de quelque part. Elle a voulu demander à ce mec de partir. Mais lui là, il est bloqué. Bo Thuram, oui, de fiancée. Cette fille-là, elle a vraiment, elle avait honte de me regarder. Elle a pris du temps de retourner la tête de me regarder. Wakati yakao hanangalia. Ça va, elle a fait comme ça. Ça va. Ye mwanama ngunirongoze, mwanamshe tsoko mwangalia dja. Je vois les yeux de la fille, Et je vois les yeux comment elle regarde son fiancé. Comme ça. Ngunelezo pvanu déjà ridécide usiku waheyo, ukubia mdjofanya suku kadha, yapvo ibidi bo tira mudja umdje, tout ça, patati patata. Elle est en train de la regarder envers ani, shi bizarre. Comme ça. Comme ça. Wende zao. Ye mwanama ula hadja. Tsimwambia mze. Pour l'amour de Dieu. Pour l'amour de Dieu, mon frère. Je te connais depuis aux Comores. Je te connais depuis à Moroni. Je te connais depuis Irungudjani. Je te connais depuis Asgarali. Je te connais depuis Djomani. Je te connais depuis Caltex. Je te connais depuis Dadjanani. Yapvo mana naka uvumbwe mira yontsi pia wandru watsudjo mwelewa direct. Ola mwanama ola bo mdru hangu tsimwambia, mon frère. Eka ngodjo nishiliya mi Twiramu. Utsilole mzade ula ba ngodjo regretter. Ba bo Twira. Ola mwanamshe mwe mdjini hatru. Ola nga ola bo Twiramu ola hata ngadjoka ufanya ada. E mzade ola ngunandzo. Dieu me pardonne, je lui demande. Est-ce que tu l'as déjà embrassé ? Elle a dit non. Tu l'as déjà fait un câlin ? Non. Eka ngamwandzo nimzinga ramba ikurantsi. Tsamba mze. Je suis tellement désolé. Ngamdjo hudja harumwa ukumbi parce que j'ai pas le choix. Tsidjuwa ba mi wa pewu. Sha tsihunika conseil uharaya. Wallah, na Mnyezi Mngu Jabbar. Tsidungana ndami ne mwanama Fahari. Hwenda harumwa ye mashuhuli yahe. Tsende, tsibaliya 100 euros. Fahari yabaliya 100 euros. On était allé dans le mashuhuli là. O wakati bibi harusi yariona, hadjizimbise maravu. Kadjaka content. Ihundru rende en retard harumwa ukumbi. Le kiesi. Ritulwa bavuni, ye mapesa la ritulwa bibi harusi. O wakati naone réaction ya bibi harusi na bwana harusi, naone heli ya mwangaliyao. Tsamba, c'est pas possible. Ça veut dire quoi ça ? Pourquoi on est bête, nous les hommes ? Mdru atsoshinda yaelewa mdru umwandzao yatso mwandza. Wakati la bwana hangu, pvwapviri une semaine. Na pvale mwanamme nde yarenge nyumba, 2 semaines. Hona ula mwanama tsimwono nge mna shida. Mtsala. Ye mna ntsingo ha nyongo. Tsamba bo mze, pvanga wo mwade. Hamba abo Twira, ye roho yahangu isisemwa. Hamba bo Twira, ula mzade hasi Komori, ndena mdzadze wahe, hanambia ukaya ika hadja ntsi ba ko dahoni ba katsuntsaha. Ya Latwif. Tsidjihundru tsi vibré. Tsidjihundru tsisisimuha tsikama tsindjiya nyantsu. Tsidjihundru tsalisoma bia zinu tsuhambia. Tsaliso mtsimbulia na pvala ibidi nimsoulagé. Ye problème ya nyumba yeye nde yarenge mwanamme. Alhamdulillah, mwene nyumba hamba woyi katsina papier sha we nde yarenga yalipvao. Ngamumhotse ndaza. Ola mwanamshe hadja hamwambia roha ba ntsutsa. Uwo mwanamshe wa mdji mdzima watukufu. Uwo mwanamshe wa mdji mdzima wadzadze. Hamrende cinéma. Même pas 2 semaines, hamtowa. Ola mwananyasi ola harudi hende halola mwanamshe. Hauka halola mwanamshe hakana ya rouge. Hakana she ipvandre sha Macron. Hadja halola na wapvili. Kadjavumwa même pas 2 mois. Hende halola mwanamshe. Ikao hama ndayi watsukana hindru. Riwone mafoto. Sha bo mze wanu hulola, masha Allah. Abo Twira tsila mwatsi lola utsona. Na rentsi hadisi yawo baba djapvira même pas quelques jours hamdungu tsena. Nguna risame. Ridja harumwa mkomori, ikao hashindwa ukumbi wahe, ushindi utape dans le 25 000 euros à 26 000 euros, zalawa harumwa le posho lahe, heli yadjihantsi, djumwa ufanya hazi, ha hazi ikao ndazila ko hamba hazi za noir, hadjisacrifier harumwa vie yahe, hashindi hahundru plus de 30 000 euros, ha gaspiller 25 000 euros harumwa mariage. Eza djiri hindri, halola mwana wa mdjomba wahe. Yeza djiri, ndo ukaya kazidjalatsa hata wakati, Ola bwana harusi a gaspillé tout son argent, Mnyezi Mngu namuhifadhwi, kadjatsoona ola bibi harusi wo usiku ula, ndo usiku wa ukumbi, ukumbi utsohisa bibi harusi ayewu. Ya Latwif! Ya Latwif! Zinde zirungo zinu nyangu. Ngapvo ye hadisi tsena yahe mwananyasi yafanya ukumbi hunu Marseille. Ye mwanamshe ya forcewa comme d'habitude. Yambiye mdzadze wahe ya ukaya ngamdjo mtowa, mdzadze hamba mdru mtowa muhimu ndo ukumbi. O ukumbi ufanyishiha. Ola bwana harusi wandzani wahe wandru wende piya. Wafanya tout ce qu'il faut. Watowa tout ce qu'il faut. Bibi harusi ye masihu, hamba ye mapvadja hamba, ne osez même pas me toucher. Dors là, je me dors ici. La bwana harusi ngwambo ha. Ye pvanu hatsoka ukubali. Yado amba oui chéri, j'accepte, je t'aime aussi. Sa rifanye ukumbi. Même pas ndo tso nibulani mzingare. Subhanallah. Même pas ndo tso mbuliani mkomeye. Ola bwana harusi enda mbiya mdzadze amba stahamili ba ngodjo wana wazalwa pvanu. Mbapvi ha mbapvi, il va comprendre. Ola bwana harusi halala, 2 jours, 3 jours, ze kasu change. Hende hata ola mwanamshe hamwambiya, écoute, moi je t'aime pas. Je voulais pas marier avec toi. C'est ma mère qui m'a forcé. Moi j'ai mon mec. Sors chez moi, pars. Sinon je vais appeler la police. Na pvala hula wa enshiyo hula ndo ha mdzadze wahe mwanamshe. She mwanamshe ngwaona fuku lahawo. Ola mwanamme kadjali, udambiye mdzadze. Bo mdza. Ye mwana haho jusqu'à maintenant. Amba ye nifanye stahamili. Bo mdza, ngwambo ufanye baanda hurenge le kiyesi la mali. Baanda ufanye baanda hurenge le karto la mali. Ya Latwifu, subhanallah. Sabu ye makaburi yahatru. Ende hata ola mwana hambiya, maman, je l'ai fait tout. Je l'ai insulté. Je dis tous les mots. Je lui dis que je l'aime pas. Katsukubali ya roha. Ola mdzadze hamwambiya, ah, ya baba hado ulo na choix. Amba maman, il va comprendre. Ezo yafanya hindri. Hasi yapvo ola mna mwanamshe hende harenge hawara, uwo mhindi. Hamwambiya, viens chez moi. Haukaya yo habitude yaka ulo dunga ndeni hawara hahe depuis longtemps wondo hawo. Sha pvo yalolwa haziya. Hambiya hawara hahe, viens chez moi. Hambaliya wende hodani. Hambaliya wende hodani. E mdrumme hakaya. Hamwambiya mdrumme hahe ukaya, en tout cas, c'est mon mec. C'est à toi qui vois, tu pars ou tu restes. Ola mdrumme baanda ye kariboshi, hadjihundru habaki. Ola mwanamshe kadjakana shwara ile mwanamme katsuroha. Hambiye kope wahe ka on peut faire. Wandiso fanya devant. Ngamzambo, ye udjoka utukiwa, yatukiwa. Ye udjoka usikitiha, yasikitihe. Sha ngarambo réalité ne vérité zidjo uchanger. Ola bwana harusi hadjihundru haroha hende hambiya mdzadze. Mdzadze be wandzo nifanye. Mimi tsi mrongozi takatwisha ya Latwif. Ye famille yahe mwanamme ngwadjakana choix ika obligatoire wadjarenge mwana hawo. Jusqu'à maintenant bwana harusi wo nge gaba gebeya. Eka humono ndziani ngono hama mba hindru itsona hata maana ya Latwif. Wadzadze wa Komori. Namriye Mungu. Namriye Mnyezi Mungu. Yende mana ze mali zinu tso uhundri ni hani hamana. Yende mana Mnyezi Mungu yanike Komori yahatru sanction. Yende mana ntsi yahatru lor ma souffrance. Yende mana ritso ushinda rawaswili. Ndeze roho mbi mali tsi hindru. Mali katsina hata mradi. Mndru utsodjo kana mali hairumiya ihisa. Mndru udjo ukana mali halala hafu ya Latwif. Ngodjo djuwa urenge ze mali zila uzitware makiyesi, ulale kakudjuha bo mdzadze, kuyesheleya ye maudu yaho, karesheleya ye makaburi yahatru, karesheleya adhabu ya kaburini, karesheleya ntsu ya kiyama ya Latwif. Ya Latwif. J'ai assez. J'ai tout dit. Je suis fatigué. Ngaridjo mwambiyani. Mimi ndjahara ya hufanya ukumbi, je vais le faire. Wale katsi mwambiyani ukaya ngamfanyo, na mkesuri ka bibi harusi, Kana ufanya, bibi harusi, il va rester de me donner mes enfants, mes sœurs et mes frères. Mes sœurs et mes frères, c'est mes enfants. Eka tsi mwambiani uka ngamfanyo, apvo namke sûr. Quand j'ai pas trouvé une femme à la part de ses parents, j'ai pas trouvé une femme à la part de ses parents. Kalbosh. Si je me décide, parce que je sais que la fille, elle est amoureuse de moi, elle est folle de moi, elle m'aime plus que je l'aime. Eka tsi mwambiani uka ngamfanyo ukumbi. Eka tsi amba ngamfanyo ukumbi, ngam wandru hudja pia vous êtes invités. Parce que wakati yo, tsimnikani sûreté ya ukaya, ye mzade woyi, ngunandzo raha lini mwandzao. Ye mzade woyi, eka ngundungo, ngawadjo pvira 4 à 5 ans, sha, elle va me donner mes enfants. Elle va me donner mes sœurs. Hauka ngam amini hauka tsi zaliwa mwanamshe hangu wa mbaba mdzima. Sha nyi wanashe wa Komori pia vous êtes mes sœurs. Ndjakantsi pvanu haumoke wadzadze, haurongoa naye wadzadze, Mnyezi Mngu nanisamihi, wala ntsuna wakati wo, sha udo nikana conseil, ho udjimlifu, yaho wadzadze hatru, ho udjimlifu, yaho wanaume, ya wambiya ye vérité ne réalité, ya ukaya haini zihundrao o wanashe hatru harumwa entsi inu, c'est à cause de vous, nos mamans, hauka ngamwabaliyo comportement ya shifarantsa, kamtsuwaonesa ukaya, mwana hangu tsihuzaya, ha taabu, na mezi shenda, na taabu, ikao, wami mdzadze haho, ndjahundra ruku, ndjasiuha, pvanda mezi shenda na karma souffrance, na huzaya, na hutsambua, na huchanger couche, na hulisa, na huprotéger, hata dja undje likoli, nihusomese, nihupishiye, nihulise. Bo mwana ha, mdrumme tsi sawa na mi mdzadze haho. Bo mwana ha, mdrumme tsi sawa na mi nahulela. Bo mwana ha, ze nvu za mdzadze kapvana mwana ushindo hazilipvi. Bo mwana ha, maudu tsihulele, maudu noka mdru mdru haziunilele. Bo mwana ha, utsinipvehe harumwa maison de retraite. Bo mwana ha, utsinione ukaya mimi mdzadze haho, ngami mdru mdru hazika kutsunona hindru. Mimi nde valeur yaho, mi nde mbepvo yaho, wakati ikao yambwa aljannati tahta aqdami ummahat. Funga tsumu, wende hedji, utowe swadaka, sha eka mdzadze haho kutsumona hindru, kutsumrespecter. Wallahi na Mnyezi Mngu, kuna uparo djone ye mbepvo. Ani, kuna uparo djone mbepvo, nawe huka utowa zaka, husu ufungu tsumu, huswali ze swala ntsanu, hukantsi ho msirini kutsudisa, sha eka mdzadze haho kudja hundre radhi ya mdzadze, mdzadze haho humvundzumuo, mdzadze haho humtabisha, kaswili bo mwana ka tu vas en enfer. Na nyi wadzadze hatru zindji na zindji wanashe hatru wazifanyao, mlo ma responsable ukayo mdru wa jahannama ngodjo mvuziani, wakati ikao ibidi mrenge ze responsable, mwonese ya ukaya, sisi tsi wazungu, ibidi rimwelezeni, heli raelezewa, riremwa baraka shoni rikauremwa, relezewa baraka shoni rikaadabishiwa, o wadzadze hatru wakauradabisha, o wadzadze hatru wakaurangaliya, nyi wadzadze hatru mdja hunu manga, wanashe hatru ngamwa considérer comme des vraies Françaises, ngamwa considérer hama nde wankudu wala, ya ukaya wowo, kwadjo udjuwa wafanye zo wandzao ba ndo wapvendza. Hata mpaka ndayapvo, ngamtsaho samaha, eka itsoka tsi ndjia nayi, au eka itsoka tsamba kalima mbi, ya umwambiani ho mwisizoni ya ukaya, narudjuhe hasontsi pia, o mdji wa Nice, narudjuhe hasontsi pia, rike konyo ndzima, ye le 30, insha Allah, rende rafanye ye manifestation ya uwaniliya ye mna mwana hatru Nasrati, ikao ngasina mwezi, e mapara wahe kwatsudjuwa mahala ikao ndo yaliyo. Romba Mnyezi Mungu, ya uke mna mwana uwo, ngena muo mahala ikao ndo yaliyo. Rombe Mnyezi Mungu, e mwana uwo yaonehe. Rende ra manifeste, ruonese Mfarantsa, ya ukaya, ye mana wa néglige, hau walala, ndapvo kawa ye mwana mdru, sha eka ridjuwa kaula, eka ula mwana mzungu, sûr et certain hudjo djuha u manifeste, hauka ngaridjo ka mahala dja Nice, ngaridjo ka Nice ho djimlifu, ho mahalani ha caméra ndruvu, yapvo mwana wo hadjo parisiwa, sha nde négligence, oyi mwana mdru, on s'en bat les couilles, oyi na mwana mdru tsamfera hatru, sha eka ula mwana wa mzungu, wallahi, wallahi na Mnyezi Mungu, wallahi na Mnyezi Mungu, djoka hapara haniha même 2 jours, hau nde usiku hau 24 heures djoka haoneha. Sha baada mwana mdru kwatsu hafili. Na raonese Mfarantsa, ridjuhe rilutte, ba mwana tsi wa mdzima, rende rafanye manif. Ye le 30, insha Allah, harumwa ye place Masséna, iho Nice, rende ra manifeste, ronise utukivu, ronise ze taabu za hatru, ili ye mwana mdru wa djina djo mhundra, ye daula ya Farantsa wadjo kaya wa Komori kwana ulala, wa Komori kwana upvanu nafasi. Hata mpaka ndayapvo, ngamtsaho samaha o wadzadze hangu, eka ngamina kalima na lamba la djanayi, ngamtsaho samaha, ngamtsaho samaha à tout le monde. Et la population comorienne, Eka ngamina kalima nalamba, la djanayi, ba tsidjuha na furaha, he Cœlacanthes, baanda wariheza hadju djanyora, ngarivubulao ndro harumwa ye dunia, sha ngamtsaho samaha, ha tsena, baanda tsidjuha na mswiba, na mwana hama ndoyi, déjà ye famille yahe, jusqu'à maintenant, pvwatso hata mbanogo ya nyumeni ya ukaya haoneha, o mahala nikao ndo yaliyo, she daula ya Farantsa siuha, narende ha windji, insha Allah, hata mpaka nde yapvo, je vous aime, grâce ya Allah, ngamtsaho samaha, riwadjo kaunideya après, riwadjo kau commenter après, de m'insulter, longue vie à vous, Mnyezi Mngu ngudjo rihifadhwi, yarihafadhwi sontsi piya hata mpaka nde yapvo. Boum.